Kalian sih kok malu-malu? Kalian sih cayu. Cayu mau kalian sih. Alhamdulillah. Adoi. Alhamdulillah. Jumpa. Nyonya saya paling suka tengok you. Zumba.可是以后不要开 SPA， 可以带我们去登台呀。哈哈哈哈哈！来，我们在这不在最高，在这后面门口，在你们。哈哈哈哈哈！可以拿。数到啦，数到啦。哈哈哈哈哈！右边鸡鸡梳到没了哦！senyum, jangan senyum lah, senyum. Hahaha. Yun senyum ba? Macam orang terpaksa you oh.
哈哈Di belakang. Ya, di belakang. Mati. Itu cepatnya. Tiba-tiba mati. Tiba-tiba begini lah. Tapi suka lama sama ibu. Aduh, en que ayo. Ayna, every morning ya kita buat. Boleh. Kita dulu keluar lagi